Helo pawb, croeso nôl I Sianel Label 10. Nawr yn fideo heddi, mae gyda fi syniad bydd yn swno bach yn wellgo. Chi'n barod? Reit, chi gyd adre o'r ysgol, mae'n wyliau Nadolig, chi'n ymlacio, ond beth sy'n ni'n gweud wrthoch chi am gael diwrnod cyfan heb eich ffonau symudol? Nawr, na I egluro pam I fi meddwl bod hwn yn syniad da. Os ych chi fel fi, a chi'n dwlu edrych drwy wefannau, ffasiwn a cholir, mae'n ddigon hawdd I gymharu eich hunain gyda'r pobl sydd ar y gwefannau. Falle bod chi'n meddwl, o pam na llai I gael dillad fel nhw, neu pam na llai I gael gwallt fel nhw. Does dim byd yn neud I fi deimlo mwy rybys na deffro'n y bore a gweld lluniau o bobl dal yn eu gwlau gyda colir a gwallt perffaith. A gall hyn I gyd fynd I deimlo'n ormod weithiau. Nawr, sa'n disgwyl I chi fynd drwy diwrnod Nadolig heb dynnu cwpl o luniau neu dymuno Nadolig llawen i'ch ffrindiau chi. Achos, come on, mae rhaid ni'n dynnu cwpl o selfies, yn dos e? Di fi am rannu gyda chi heddi cwpl o dips ar sut I gael diwrnod switch off dros y Nadolig. OK, tip rhif 1. Bydden ni'n gweud wrthoch chi yn y dyddiau nesaf I roed eich ffôn gadw am ddiwrnod neu am rhan fwyaf o'r diwrnod. Y tip bydden ni'n rhoi I chi yw I roed eich ffôn ar airplane mode. Be mae hwn yn golygu yw, gallwch chi dal ddefnyddio'ch ffôn chi jyst bod chi ddim yn derbyn notifications, sy'n golygu byddwch chi ddim yn cael eich temptio I fynd ar eich ffôn. Tip rhif 2. Gwedwch wrtho'ch ffrindiau bod chi am gael diwrnod switch off. Neu beth am gytuno gyda'ch gilydd bod chi gyd am gael diwrnod switch off. Hyd yn oed os taw cwpl o oriau yn ystod y dydd yw e, allwch chi benderfynu ar oriau penodol a wneud e gyda'ch gilydd. Ond os ych ffrindiau moyn ymuno mewn a'i peidio, fi'n siŵr bydden nhw'n deall. Tip rhif 3. Rhowch eich ffôn symudol mewn stafell nad ydych yn ymweld â'n aml, neu hyd yn oed gwell, rhowch e I rywun sy'n byw yn y tŷ mwyn I nhw gael cuddio fe. Tip rhif 4. Nawr, os ych chi bach fel fi a chi'n ddibynnol ar eich ffôns chi I ddeffro chi'n y boreau, beth am ofyn I rywun sy'n byw gyda chi I ddeffro chi'n y bore? Jyst gwedwch wrthon nhw, fi'n cael diwrnod switch off, wyt ti'n fod yn deffro fi bore fori, a fi'n siŵr bod nhw'n ddigon hapus I wneud. Tip rhif 5. Gwnewch gynlluniau pendant o'r diwrnod. Gwylio ffilm Nadoligedd falle, mynd o'r ci am dro, hyd yn oed gwell fyth, chwarae gêm fwrdd, beth bynnag sy'n neud I chi deimlo'n hapus, a sy'n mynd I gadw chi rhag edrych ar y ffôn neu'r iPad. A tip ola, gallwch chi fod yn browd o'ch hunain am drial rhywbeth gwahanol. A dyna ni! Triwch ar rhywbryd. Os bod gyda chi unrhyw dips I rannu, plis gadewch nhw yn y blwch sylwadau. Diolch am wylio, ac oddi wrth pawb o Label 10, Nadolig llawen!